Telepon bisa yang ngoyong, bisa. Kebiasaan pemargin pamane paksi itu pajawalan asli. Tapi dia dengan Sang Prabu benar itu. Nah, jalan bareng-bareng ngajak bapak-bapak. Jadi jalan paman. Jalan paman. lamun jani. Apa alam-alam budaya ané ada di Bali, Paman? Sandang jani, Ratu kasih sayang, dikene, kaca, karya aku, anu lakat sayang, Paman. Bang, sing kelak-kelih, Paman. Bang, sing kelak-kelih, Bang. Tapi di mana kita, tak mampu, Paman. Paman. Tahu kerja, dari sana, tak mampu, Paman. Cara raos tiang. Tiang sangat mangane prasida, paripurna, patut prasida. Napi sané kawedahin wau? Kabaosang Ratu Sang Prabu, nika mula patut. Sampun 300 tiban patut pamrajanan. Puri tasih kencanané kagelarang. Nanging sabab semeton puri tasih kencanané raga patut. Memiliki aku patut bisa. Aku dia anak Ratu sayang. Cening Sang Prabu. Né jani cening né kéné, para seratiné ané ada di Puri Tasik Kencana. Upakara, upakara, upakara ning ada di kéné. Satmaka tabeng wijang Puri Tasik Kencana. Né jani paman mula patut nitenin para panjak tur maning pasemeton nanak Sang Prabu ané ada di wewidangan Bali. Sang sida rauh satmaka upasasi dikiring Puri Tasik Kencana. Nanak Sang Prabu. Ada yadnya sing lakar paripurna yén sing ada tirta. Tirta ané paling utama. Mangda sida metuah nunas tirta Sudamani ané ada ditu di Puri Karang. Semeton cening Sang Prabu. Ning tirta tendenan mula sing ngalang-alang ané nyidang. Wah, gelap. Cening Bagus Semar Jaya, okan cening Sang Prabu. Mangda prasida kautus nunas tirta. Amun to né sida bakal itening kapining cening Sang Prabu kita mati, Pak. Yén begitu kita ketemu. Nah, ini kawentenan gelang gelang sareng sratiné ané ada di. Jadi, gelah untuk paman, apa prasida paman orahnya namanya gelang ané ada di. Jadi, Pak, gelah utus, gelah gelah ini bagus. Apa prasida cening bagus, gelah kita belum bagus. Ané ada di. Sakancan semeton para panjak di Raden Cinta. Bapa mapesen kami. Sekedar mangguh itu peraturan yang ada di Karang. Sekedar menjadi jauh. Kamu terus di paman. Ada yakin ada di cai antusias penonton. Wéh. Yé, udah kapok. Wéh, Pak, wéh. Handphone, handphone, handphone apa deh? Tapi di gitaris semangat sih. Nah. Héi. Om Swastiastu, nuhun tiang. Om Swastiastu. Ah, nah, tawang. Pasti sing semangat karena hujan. Bisa basah, anak. Wah, aku malu banget, wéh. Stop, stop, stop. Aduh. Wah. Nah, sing éngkén. Ya, nah. Alam, anu, ané. Aku ada, nah. Ngapa hujan? Nah, jani né Bang Restu, rama. Ini pemerajanan ada kenceng. Oh. Termasuk dia ada kenceng. Ya, kenceng. Kalau orang sing boi. Éh, dia dapat mamanya. Nah, nah, nah. Nah, walaupun tidak liang, tapi liang-liangnya ini jangan. Ah, pang berjalan. Éh, ada yang déwék kok jani. Memarga niriki ring jagat Tasik Kencana. Ngiringan Ida Anaké Agung Radén Semar Jaya. Ida dana kéné para panjak. Kéto nyén para panjak. Sami ring Ida Anaké Agung. Yén kuat pilihan kuwi ini, sing ada nyameng batu. Nah, asu, asu. Hanya riding banget. Lah nyamo yo manis. Sing saja kan. Pesu semalu. Bang sing alang asep kira-kira. Yang tangkil. Marep apa ning Ida Anaké Agung, paling melah jadi kelompok. Déwék ajak pituan kok ini. Héi. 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 Wah, belum, héi. Wah, ibu. Iya, iya. Tapi gua beli, kalau nggak batuk, kan? Oh, wah. Nah, ini nak jalan kaset. Ayo, nak berhenti. Tetap kene dogenan. Hujan, dingin, ya, makin lebih. Makola kok kerjanya. Ayo, bilang makan, nak mau tawang hujan. Ayo, Cing. Ayo, marah-marah kerja, keliun. Éh, sing inget kan kewajiban di lagu ini. Nah, kewajiban tuh. Jadi kewajiban lamun hujan, ya, lamun di puri, ya, ini jadi lamun hujan, dan satu. Oh. Aku ada tugas, ini takut. Sampun, sampun. Sampun. Oh. Jadi, enak tuh. Apa beli? Hah? Bapak terus. Thank you. Thank you. Beli makabar. Saking landuk karya, karya kerja. Ketuh landuk, pas keliwat landuk. Banjir. Cang orang banjir, aku udah kari, aku bersih, aku bersih. Aku udah balik kamar-kamar. Yén sing ngaji mangtok, udah nerang, jenang kéné. Yakin. Maperang ngaji mangtok ngajak kodok. Ngaji mangtok nuna anu ngetak. Kodok né, bo, nak kodok nemen kinggih nuna bujang. Mangtok ngoyongan kodok nuna. Nah, ragak mau gaé. Tapi inget, pasil lah sampai tiang. Nah, ya walaupun termasuk liu penonton melebihi kapasitas. Dari sekian tribun-tribun. Ini ada sing ada yang balik. Ini, ya, ratu ini, karya pedudusan alit sampun mamargi anter, labda karya sida sinaninda, pakedék pakenyum suksma Bapak Perbekel Ajit, ini ada yang aja, Perbekel ya? Ah, dona orang gini oyo. Adi asa Susila. Suksma sampun ngundang titiang. Pi, yén sing ngenteg linggih, arya kenceng, sing pamigel titiang. Pi, kalau nah, kanggoang ya. Tapi jeg ini besek bisa maboreh nyanan ka jumah. Pi, nah, ini mamareka baenggal satu sing itu. Dini di jagat Karang Bak. Ngiringan Wagung Putra. Raden Bagus kereta api. Wih. Bong orang Raden Bagus kereta pati dia tiang arah. Gagah gedé gangah. Tuh, gagah ini luar biasa. Kalau kan otak dan setengah ngeyek, gigit. Wih. Nah, hujan mel-mel ini, nah, ngelanjang bulan musik badan kempek. Bang Adul ini ajak mau ngajakan, "Pek, usah dibaca." Nah, nah, nék, nék, nah, nah, nék, nék. Nyong, nék, jit, nyong, ya. Benar, ci ngomong nak main drama, Dén. Ci nang gesah di angsan. Benar, ci ngomong. Nyé kora ci benang ngomong. Cai. Cai kora. Cau. Cai benang ngomong. Cai benang ngomong. Cai, cai dini nak gusti dini liu. Cai, cai. Ini yang terus motor di jalan sami nggih. Sedurung titiang aturang bujur pisan yuk. Ngiring semeton titiang majengan mangkin. Ya, benar, benar majengan. Ampun benar. Bujur pisan yuk. Ngawakin. Bulan jani bila bulan Februari, bulan bahasa Bali sih benar ngomong. Men kéngkén aja, ayo kali cak, ayo aja cang ring. Nak riki, nak liu, nak mamadakun. Benar sih ngomong, jadi ketua. Nah. Ci nawang, apa ben jimang rikit tuh? Oh, kéngkén. Cenik, enet. Dah. Yén cara punya tadi, anu, tau. Tau. Nah, rengé aja ngerabuk tuh. Nah. Kasih tau. Kemudian, deh. Cenik, enet. Kalau ayang aja, sing yo, usah ngamang, aja mang rikit, ngamang batu. Sing ujan, sing nget ujan. Sing nget ujan. Batu kancing sih, Bang. Hah? Batu kancing, Bang. Batu pemulihan koreh tuh. Tubék ada yang tuh. Ah, oh, tubék, panak tubék. Panak tubék. Nah, jadi kéngkén, kéngkén. Apa cang ada cair ini di Karang Bang sih tuh? Karang Bang, benar, Bu. Ngiringan Wagung Putra. Nggih, nyet, Bu. Iya, ci madakon ini. Ayo, usah pelih nama tak kereta api, ci orang. Raden Bagus Kertopati. Pas. Hei. Hei, hei. Wah, mara orang Raden Bagus Kereta Api, Bung. Ae, ae. Bung, pas. Ya, Bung. Aku. Cai tuh. Dan? Ya, ya, Bung, ya. Yé, cai. Dong apa cai gelar-gelur ditu? Sing nawang cai ada kehilangan nih. Woi, kehilangan apa itu? Kehilangan apa itu? Né ada berita kehilangan, Bung, pers. Mara ngelah manimpo busa sing kéto. Sopiah, Sopiah. Mara semeton tiang makasami nggih, ampura dumun niki. Niki wénten berita kehilangan. Ah, indayang berita kehilangan niki. Serius kehilangan. Sira, sira sané kehilangan. Sapa sira sané nyingakin cedok ring kamar mandi Balai Banjar ilang? Cedok ilang. Mara uling Banjar Tengah pengajuman ke kamar mandi Balai Banjar, ah, montos sengir mati. Mara gelah busan sakit basang sing nyidang nabung. Wéh, tu, mau kena kepuh, mau aéng saja kamar mandi gelah. Mendep malu cai. Sing ngelah kamar mandi, mau. Mendep malu cai, mendep. Aget gelah mani di kamar mandiné gel dauh-dauh sik pangawit kokak. Nyidang bo jani gelah medal, apa macina gelah raja sing kéto. Patut tu, patut. Tangkilin gelahné jani-jani gelah lakar medal. Winaging nawak titiang Ratu Dwagung Putra. Bisa tembung sareng kempes. Ayo. Sampun nyantos pamedal Palungguh Cokor. Sané mangké durus, durus Palungguh Cokor, durus, durus medal. Ada kencang gitu. Apa tanggung duit? Harus kencang-kencang ragu sih gitu. Patut kéné boyo. Tak bangun untuk saya negak. Lu capek. Apa di lalu ini ngayah gitu. Ini kebetulan hari Indonesia. Apa itu? Dia kan ya hari Indonesia gitu. Bersama-sama tapi tak samping lah, tidak kerja masing-masing, Bu. Pang nawang cai. Patut bicara mbah gelah bicara. Kan hari kencang juga. Oh, jadi gua nggak ada ya, Kak, lah, udah. Mbah, kamu buka, ya, kencang. Jadi, tadi mampu. Bareng mangku, eh? Bareng mangku. Pas Galungan, Galungan. Anak motor. Mangku, mangku, mangku. Mbah, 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 mbah. Yang aku bagus aku kurang tuh. Ada, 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 ada. Oh, kompak tuh aku, Bang. Mbah, kalau mau cokor dewa, mau mandro nih, Bos. Mau mandro. Bos pecah, bos pecah, pecah. Nah, ayo, pecah, ada. Nih, Bang, Bang, pulang gitu. Pulang, anu, motor. Mandro. Nah, dari kalau pulang kawan, pulang, apa, ini udah mulai. Nah, Atu becikan mirengan, mawat kawat, mabalung besi, gitu, paling kuat. Yang itu, gitu. Oh. Nah, itu malah iya. Gitu. Betul. Atur, atur, atur. Ketujuan nih, aku nih jadi kal video. Hah? Kal video. Orang ayah. Video. Jagat apa? Jagat ini. Bangsa nawang itu nah. Lalu itu maya, tinggal itu nawang ngomong. Kalau kan Yén nepukin nak mani tu melempak. Nggih. Aji. Aji. Nggih. Nggih. Nepukin anak lu, dorang tu. Ya. Ya. Apa mekadu itu? Ini nak suka larang mulai tu. Apa larang? Kemarin benar. Lah, né, apa adané leluhur-leluhur anu kenceng kéto. Taén makudang ajak anak Cina. Bener. Makané yang lah keturunan Cina. Keturunan Cina. Bener. Contoh. Yén alian di Cina, Ji Hong Yo. Yén alian di Cina to, yén alian di Bali, Jikal. Jikal sing wani layang baru. Iya, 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 iya. Di mau yang Arab aja kawan. Iya, iya. Ampura Pak Kardus, akan drama nih, drama tuh, drama. Duh, yang menangnya wénten masih yang cantik. Yang cantik itu. Yang orang-orang yang cantik arah. Yang cantik. Ada bén, Bung. Ji Mantau. Hah? Yén alian di Cina, Ji Mantau. Ji Mantau. Yén alian di Bali, Ji Mantau. Tuh, kéto nyén buat makané, ngelah dan darah Cina. Karena dia bisa darah biru. Nah, aja aja gitu. Hei, pasti beli nih diajak undangan semua. Ngomong nepukin apa nih? Nah, itu ampun dia Bang J. Nah, kita tuh. Oh. Bang sembarangan yang namanya. Nah, lengkap aja di tumbung. Biang di sing bobong ada. Bobong. Biang pasti. Oh, sing bobong. Biang pasti. Oh. Ada kan apa tuh? Ah. Aji ini sing kelih-kelih ada. Tapi ini aku adik. Ini kelih-kelih. Aku dah kena tuh, makan mangku aku nah. Iya, cai boleh ngomong. Bakal aku mangku. Nah, tuh, maling jaro apa nak, apa nen? Nah, gitu lah. Sekonden undangan ke musik itu. Apa nih, hujan-hujan. Sinyal liang, nah, gitu, Bu. Tapi makin tuh. Nah, liburannya. Hah? Hujan-hujan, liburan, bernyanyi ya, sampai melangkahnya ya, Bu. Saya bisa begini. Ya. Oh. Bak jalan. Kan tuh nyaman saya juga. Apa? Nah, sing yang jadi gelar lagi. Aku lagu bisa saya. Ya. Lagu dia. Oh. Lagu Indonesia. Oh. Pop. Pop. Nih. Ku yang di sini menunggu kamu tak patah hati. Sedia berkorban Pancasila depan negara. Rakyat air matu sempama. Ribang, ribang, bong, teng. Ah. Lagu siapa ya, cai itu? Iya, banyak lagu Indonesia, gimana? Semua lakon. Yén tu ci tawang ya Presiden Prabowo, penjara cai itu. Ah. Cai lagu nasional, cai misi Ribang Bongkeng. Nah, bisa lah dia. Ribang Bongkeng lagu nasional. Ribang di bangsaku. Ah, benar tuh. Mecek itu, saya. Ribang Bongkeng sih orang. Ya, Mas, Mas. Ini mau. Ya, dua sih gitu. Mapan raga hidup dini di mercapada sih gitu. Ada gini, ada gitu. Ada hidup ngancan wayahan. Sing ja lakar bagus-bagusan, tekuk sih gitu, Bu. Terus, lanjut. Iya, sing lagi pipis. Garin, Bu, lagi pipis. Jadi gelah nak dot kembali ke masa anak-anak. Masa anak-anak, nggih. Gelah dot penyanyi lagu anak-anak. Weh, lagu anak-anak. Lagu anak-anak. Banyak sih mau bisa lagu anak-anak. Nah, nah, nah. Gelah magending, saya nambah-nambah enak. Oh, dan dia namanya? Nggih, nggih. Oh, judulnya Bangun Tidur. Judulnya Bangun Tidur. Bangun Tidur. Berarti contoh. Bangun tidurku terus mandi pakai sabun. Jadi ngomong pakai sabun. Udah pakai sabun. Pakai sabun. Lah, ini gede. Nggih. Contoh, contoh enak, contoh. Bangun tidurku terus mandi pakai sabun. Bagus. Lanjut, nah, lanjut. Jalan dulu nih, orang pakai sabun tuh. Nggih, nggih, lanjut, lanjut, lanjut. Nah. Nggih. Nggih. Ini cai mesti. Ngerti. Lanjut. Bangun tidur ku terus mandi. Pakai sabun. Tidak lupa menggosok gigi. Pakai sabun. Tapi lu. Oh, pantes kéto bungut cai padang-padang. Cai masikat nganggo sabun. Sabun. Ya, ini pelih. Cai, yé. Aduh, pelih. Cai terus kéto, Jen. Oh, gelah kéto nanti. Nah, itu lain bisa. Cai terus kéto. Oke, itu lah. Jadi pecah-pecah. Cai ané orang, cai orang pakai sabun. Ya, pakai sabun. Pakai sabun kan orang cai. Dulu kan, kan? Bukan orang pakai odol. Nah, lanjut. Bangun tidur ku terus mandi. Pakai sabun. Tidak lupa menggosok gigi. Pakai odol. Habis mandi ku tolong ibu. Pakai odol. Ih, cai jorok sih, cak dadu nih. Nah, jorok, cai pakai odol. Ondén telah gending cai suba masaut. Berarti cai sai kopi-kopi mémén sabunan, oh. Durhaka ya, kudu. Cai udah ngomong gitu. Men, atur orang dia mulai bagian sabun. Ondén telah lagu tuh. Kempes bagian odol. Ondén telah lagu tuh. Gitu. Yang bener lah. Oh, dulu, Bang. Oh. Nah, paham. Paham. Nah, ada bapak sudah males ah, bapak ini kata, oh, jadi si kéné, si gitu. Jalan, Bu. Undangan semua. Undangan, kasih ke sana dia. Oh, kita punya motor, Pak, itu, Pak, jalan, jalan, jalan. Rasanya pengen di kamar. Banyak. Ampunang Ida Agung, mantu Ida cara ngambek. Kita manusa. Pokok manusa sing mayoga. Pokok manusa sing mayoga. Ayo. Wayan. Murni merebutan sakit lah. Saya udah. Barang-barang bukan bersambung. Jadi, sama. Doh, megaé, Beli Panor jani mulih, ya. Makelo Beli Panor jani. Anu mulih, anu ngayu, anu nyumbang, anu beli. Makejang saya melengah jani. Bisa barang cantik saya jani. Wah, kena dek bumi. Ya, Mas. Dijo cai matakok itu. Oh. Angin. Nang dijo. Kebo. Tadi gitu asal cai itu. Diet. Diet kudu gedé, diet cai kudu tuh. Ngalap kaki, Bu. Aja mau baru bangun nih, semua kene. Saya diet. Udah sekarang. Cuma, Bang. Oh. Saja. Oh. Mana? Ih. Siapa? Ini ganti kok bacanya nih. Iya. Kita dalam ibu orang lu ganteng hati, jam. Ini bangun awak. Bangun jangan Papua. Kepo cai yo. Dah, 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 dah. Jangan, jangan. RT 5. Goyang cai. Lagu né dulu goyang cai. RT 5. RT 3. Wah. Pas asik, Pak. Ulang, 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 ulang. RT 5. RT 3. Lanjut. Nomor 10 rumah aku. Jalannya jalan cinta. Baik. Bang, bang. Tenang. Aduh, aku. Eh, sakit, sakit, Bang. Pokok RT 5, RW 3, nomor 10, gang tuh. BTW. BTW gitu. BTW. Wah, nih, nih, nih. Ah, balik, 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 balik. Kan durén icang itu. Itu kan durén. Eh, bisa yo. Nyebrang di mana? Udah, itu cuma durén, cuma kapal ini. Itu duduk awas itu. Buka, buka, buka. Buka. Eh, tuh, nih, orang durén sangking gitu. Oh, durén gitu. Udah mah nuduk dan itu ngaku ngayang sambil bang semeton durén. Durén. Udah tahu lah, Bang. Semeton, durén nih. Wah, Boni. Boni. Oh, aku undang Boni, Boni, kerjaan aku sini. Apa? Takon undang ya. Nah. Apa nih? Tiga gang. Boni. Bang, ada. Sini, sini. Boni. Wah, aduh, unduk Boni. Wah, pandan dong, Mas. Durén, ini durén, durén. Ah, Boni penasaran. Yang mana? Aduh, sini cai. Eh, Bang, nyamuk, minjem nang layak di tengah, minjem ke balik kopi. Ini dong, lah, gigi, Mas. Tadi gitu tuh. Beri durén. Buah pandan, coy. Ah, unduk ini buah pandan. Wah, belum, belum, berarti jangan dua tuh. Iya, iya, berarti jangan. Ada kok. Ini yang beli. Pak Hakim. Si jantung. Dingin saja, Bu. Ini tuh. Ya, sih. Ini beracun. Eh, eh. Nah, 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 nah. Bisa, bisa, ini tuh cara. Oh, jawab dulu. Ini dulu, Pak, ya. Ini mah, sampai Pak Benar Ayu sih, gitu. Apa, aku, gue, ya, jalan ya, ya. Itu gua. Sakit kita apa? Serok, ya. Orang kerja. Sakit, sakit, sakit. Saya apa? Sakit. Ganteng pasti dia, Pak. Tadi ngaku dia. Alam Indonesia. Di mana dia? Di mana dia? Sampai Papua. Oh, itu bukan. Jangan kenapa bukan. Balik aja, balik aja. Woi. Boleh, boleh. Woi. Wah, pandai lu. Wah. Belum, belum, belum. Ini itu. Belum, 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 belum. Oh, pas 10. Waduh, rene pandan. Apa nih? Ini belum. Wih, ini ada. jani. Ada, ada. Jani, jani, jani. Ada, ada. Berarti yén ngalih kamar, nah, lo di parkir, jangan ulang, jangan ulang, jangan ulang, jangan ulang. Ini tentang berjodoh lah, emosi gitu. Adi, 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 déwa. Yén dadi yén beli nawang, sira wastan adi, adi. Dia kencana Déwi gitu. Gelang, gelang lah lagu nih, Bung. Gelang lah lagu. Bang Diah Kencana Déwi. Dengan apa lu benar-benar jahit? Kencana Déwi, jegég sakadi bulan, tulung beli dini kasangsayan. Beli ni satia ngamanjakin adi. Adi ayu, mas miras beliné, niki bungkung beliné anggé. Pinaka cihna tresnan beli kén adi. Tata adi. Terus kéto lemes lo. Iya, cai mara nawang gelah dua bernyanyi. Tanggahang dumun kita. Usan karya wau. Nah, nah, minta balik cai, Bung. Tumbén gelang mungkin nak jegég banget gelang rayu mapun. Nah, tanggahang di masjid. Nah, bang ulang rayu mendep cai. Jalan. Ayo, ayo, ayo. Bayar betul. Menjadi kain gitu. Adi dia. Bin pidan bin malih ketemu ngajak beli. Itu bin harus kita ngomong. Jadi kita ngayah nah, nah. Ayo kita fokus. Oke, tiang. Merasa tangguh bapa. Ning teka, ning teka, anak. Anak. Anak, anak. Mapan duit. Ini jadi jalan. Dilakukan. Né mapan yadnya dini suba-suba sing kéto. Men dija jani buin tiang, gelang aja. Ya, ya, ya. Ya, Kencana Déwi. Dija aja, nah. Buin bumi gelang aja, sing masih tepuk-tepuk. Eh, larian tuh, larian tuh. Dija aja. Ini, Bu. Yén sing ulian bagus, cai mungkin gelang ayah. Sing gelang, gelang ya, yo. Menjadi kéngkén, bangga polisi. Sampai jalan tuh, sampai jalan. Oh. Nah, main, jadi, jadi, jadi. Wow. Gelah, gelah takut. Ini. Alena, alena, lu. Bodoh banget. Hei. Mapan ujan-ujan, kadang nak menekang ngomong. Itu maksudnya. Oh, gitu. Hei, bener. Hei. Yén saja. Cai, cai, sing ngidang mangku. Ada yang, Bu, ada yang, ada. Bu, yang madué solusi. Solusi kéngkén, Bapak. Nah, itu lah paman ini. Foto kan telah ngerti. Dewan isi punya paman tuh, nah. Wah, wah, penuh dari apa yang bisa dicatat? Otak penuh sing keren banget. Apa tuh otak penuh tuh? Ijo, ijo, aing pengalih. Ijo, ijo. Yén uling pidan tolih-tolih beli. Adi ya sekadi Julien, eh, Julien. Oh, Juliet. Beli ané candukané adi. Mo, ngelah orang rongsokan. Musuh kagak. Ini suba buin cecunduk ajak beli. Sing cepok, sing pindo, sing pang telu, sing pang papat, sing pang pitu, sing pang siwa, sing pang dasa. Beli matakon ajak ibu. Ini akéh jauh tunangan beli. Beli menawan I Déwa suba ngelah tunangan. Nanging I Déwa nawang dija tunangan I Déwané. Suba sing buin bakal damai. Né jani Déwa dini. Takut dini tulung sing lakar ada nak nulungin. Né jani sayang I Déwa. Apang tawang selem kelawaning barak. Tengané kéto. Jani jalan balik besok. Dong né apa sih né klimpet tebu daduané? Dogi sini, dogi sini. Iya, iya. Wah, tawang di dapur ini, kok. Ya, ada jahit. Ini dua patut deh. Beli. Ini kena punya. Gelah mending ngarit sampi berat jumah damai, dia damai. Sampi berat jumah damai. Woi! Ih, satu alasan. Rumanjing dus kerti nyujur maring sétra Gandamayu. Apan sing ulun nunas sarana muang panugrahan kalawan Hyang Bhérawi Hyang Parama Pribadi. Iya. Nanging sing ulun pamaregep ananing bayu sabda Ida. Masuku tunggal. Masuku tunggal ngincapang kiatnya ning kula. Mijil. Yan yening ulun sida nyudi kenang lupa. Apan sing ulun sampun polih panugrahan kalawan Hyang Bhérawi Hyang Brahma Prajapati. Sisian mémé. Sisian mémé lenda-lenda larung buyar wasir sasahodaya. Mai, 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 mai. Jani mémé ngriculung kapining sisian mémé jam kerja. Wang prasida. Wang prasida cening wantu mémé ngusak asih yadnya ané ada di sini. Dapat dipisirin. Mai sisian mémé di kerja. Cening, cening sisian mémé. Lenda-lenda larung buyar wasir sahodaya ini. Né jani mémé ngriculung kapining cening. Pang prasida cening wantu mémé ngusak asih yadnya ané dipisirin. Halo? Lenda-lenda cening. Duaning panglekan I Déwa suba matumpang lima. Di sisi kangin cening ngelih. Dengklap-dengklap iban ceningé. Gambahan nyanan bok ceningé. Dengklingan baé ceningé. Nunas panugrahan cening tekéning Betara Iswara. Pang prasida cening. Demang, dadi liak petak cening, cening sisian mémé. Rarung, rarung sisian mémé. Duaning panglekan I Déwa suba matumpang sia. Di sisi kelod cening réh. Nyaga-nyaga anak gas ke tengah cening. Gambahan nyanan bok cening. Dengklingan baé cening. Nunas panugrahan cening tekéning Betara Brahma. Pang prasida cening. Menjadi liak bak cening. Cening sisian mémé. Buyar, buyar sisian mémé. Duaning panglekan I Déwa suba matumpang pitu. Di sisi kauh cening réh. Dengklap-dengklap nyanan iban ceningé. Gambahan nyanan bok ceningé. Dengklingan baé ceningé. Nunas panugrahan cening tekéning Betara Mahadéwa. Pang prasida cening. Dadi liak kuning cening sisian mémé. Wasirsa, wasirsa sisian mémé. Déwa. Duaning panglekan I Déwa suba matumpang patpat. Ditu itu cening réh, di dadan jembatan cening réh. Nyago-nyago anak trek-trekan cening. Tengklap-tengklap nyenane bang ceninge. Tambahan bok ceninge. Jengklengan bae ceninge. Nunas nugrahan cening kening Batara Wisnu. Bang prasida cening mradi liak ireng cening. Cening sisian mémé. Saha daya. Duaning panglekan ini, suba matumpang utus di pempatan agung cening ré. Tambahan bok ceninge, jengklengan bae ceninge, nunas panugrahan cening cening Batara. Bang prasida déwa, menadi liak mancuarna cening, cening sisian mémé. Ning sisian mémé jam kerja. Lenda lendi rarung buya wasi sesadaya. Ni jani kemut ning lautan. Musa asik yang nyuane mesti. Nanging pang prasida déwa tebahang dadi wanara. Lautang, lautang cening sisian mémé jam kerja. Mémé nglungsur pamit. Saksana. Ayo. sujatin. Ratu ané ada di kalas. Ya. Ada biuta Semara Jaya Prawan. Nah, aku né orang Nyai Susiani. Nunas urip, nunas urip titiang. Titiang mawit saking Keditan. Napi sané sampun punika wantah yukti. Titiang sampun wit saking dus. Mapan bapa sing dadi nyumpah. Ambil uripnya. Otan dadi nyai. Kalau dosan nyai ngucap dija Guru Raja, ada di bawah. Dosan nyai ngucap. Bur. Silakan. Jadi makan nyai. Singgih Ratu, suksma titiang Ratu, né mangkin titiang nunas mapanggi. Né jani, mau jai tasbih, ini bagus semua. Dan bagus semua, bagus sakit, bagus. Né ada keberagaman satua. Kekenal bebetah. Pasti kuat. Ané ngrelayang sakasih, jaya. Bisa. Bangsa nenggalang pasti kau seperti sedang. Itu mewakili sedang. Jadi, sering mengelola. Alih terus ketik. Puputang aku ada syukur. Laksana. Kang Hyang Bapa. Ngerti yang kembali sini. Sakti pangrangsa kundang raja busana. Akan kunang tri pramana muang amepet duara sanga. Muang anyumbah nyatur buana. Ida maring Siwa Dwara Geni Mahaméru. Tumedun maring luhuring akasa, napak maring pertiwi, metu maring Puri Agung, mawih panugrahan maring sira Hyang Brahma, Wisnu, Iswara, muang Hyang Mahadéwa. Maka kudu jejaringan wong rare pejah ri kanang ajeng Kliwon Muda. Nganti-nganti Surya Rana matapakan kunang singa bergaul. Masemayut, maselempang, basang wayah, simbang-simbang, kekini gedang rempeng, muah kepuh ram. Wanungga Buddha. Madu geni serangsak petejo dumilah dulia Sang Hyang Surya Kembar. Iya. Pakulu. Wah, kulun yang, yang suksma sira yang di dalam wang sira yang merajukan. Wéh, kena. Wéh, kena ulun panugrahan sidi mandi ucap lun dadak kadudupang mendadi léak maksud sisianing ulun. Ida. Ida anunggalan lakon jenana ring awak sarianing ulun. Mepet. Mepet duara sanga, bilang candi, bilang buku, magebyar geni seraksak, muang kedis Semeru saking Siwa duaraning ulun. Iya! Madu. Madu sisianing mémé muang wit saking lor wétan kulon. Lendi, lendi guyang larung sirsa sakraya. Marekaning sira sisi papanggus layu maring kuat. Dunia nonton. Rengen. Dunia nonton. Rengen maka pangrangsuk ning mémé maning pun agung tuaning pun alit. Pun aktif. Alit sida. mantan dulu dening pegawai wong Pakulun sira Hyang, Hyang Hyang sira Hyang Prajapati Sida Nugraha lawan. Iya. Aku Usan greget kesimbang-simbang, demi tanding gedang renteng keburang du kesimpangan mémé jakuting. Pangregep. Pangregep sakananing wiadnyaning ujung. Aton sira geni petak angga pati talat. Manjing! Manjing ring angga awak sarianing ulun lumaku sira maring jangkep alungguh sira maring pepus. Sang lingga aksara nira. Penerus! Penerus sira maring petake netra metemahan sira dadi liak putih. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Iswara. Iya! Mari kita. Aton sira geni bang Raja Pati. Manjing! Manjing ring angga awak sarianing ulun lumaku sira irup maring irup alungguh sira maring mati. Bang lingga aksara nira. Penerus! Penerus sira maring bang netra metemahan sira dadi liak parak. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Hyang Brahma. Iya! Maring kunang majima. Aton sira geni jenak Banaspati kalan. Manjing! Manjing ring angga awak sarianing ulun lumaku sira maring netra alungguh sira maring pikiran. Tang lingga aksara nira. Penerus! Penerus sira maring jenane netra metemahan sira dadi liak. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Hyang Mahadewa. Iya! Maring kunang utara. Aton sira geni ireng Banaspati Raja kalanira. Manjing! Manjing ring angga awak sarianing ulun lumaku sira maring karna alungguh sira maring api. Ang lingga aksara nira. Penerus! Penerus sira maring netra metemahan sira dadi liak. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Hyang Wisnu. Iya! Maring bajira. Aton sira geni manca warna buta dengan kalan. Manjing! Manjing ring awak sarianing ulun lumaku sira maring suba dwara alungguh sira maring tungtungan. Lingga aksara nira. Penerus! Penerus sira maring natak anake netra metemahan sira dadi liak rumpun. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Hyang Siwa. Iya! Ayo. Angkuh Surana matemahan sira Durga Bajur. Sang Hyang Eka Dasa Aksara ring awak sadayane ulun. Urip! Maring mendak maning menunggu nguang bonalit surul manguti menadi Déwa Agung. Iya! Amit! Angkasa pertiwi matemahan sira Sang Hyang Wisésa. Sigra! Wadekin sira pangwisésan teka punang. Teka! Maring kuwene mémé sakananing pangusak teka urip ring kono kabeh metu saking lor wetan kulon mitra. Yé! Sisianing mémé sing dina lendi guyang lalu sisa sakadaya ketekaning sira sinemaku anu kena. Kena kena! Kena kena mémé nugraha kena angkasa kelawan pertiwi sudah kelawan mémé bersama. Nugraha! Nugraha sing lawan sira yang berewang yang itu. Iya! Ya! Ya! Sida anu ngalanaken jalan aku ya jalan. Sira Sang Hyang Tiga Murti meneman sira Sang Hyang Sakti Narawan. Iya. Anggrengkep saning sira Hyang Hyang. Sira Sang Hyang Tiga Jana Angkasa Kaune Pertiwi Jana. Iya. Ida manjing di awak sebelum kami jaga saklar wetan aku itu. Dening priya layu bayu kawruhan. Wadekin sira sisaning sira Hyang Hyang Brada. Sedun! Enak pamigatu pamigatu. Iya, Tuhan, kawisi satu enak pamigatu kawani. Ya. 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 Wadekin sira sisaning sira wong bersama. Enak kali jasa kelawan ing bebe ya mangke. Iya, buang kawise santa, lebia legawe wong kabeh, apan upan kaliman panugrahan maring sira Hyang Hyang Derau. Wang siane lho. Iya. Wadekin sisyaning bersama. Enak tani jasa. Sisyaning mémé, sisyaning mémé, lendun, lendi, guyang, larung, sisa, sama. Tonton, tonton. Apa ini, Gus? Aturan bisa tuh, itu hukum haram mana bisa. Apa néné urut angregepan sahananing beda kabeh. Rebut! Main rebut, ada rebut ring arep ring hukum. Rebut! Main rebut, mémé rebut, ring arep ring ungkur muang ring teman. Adiang punapa? Adiang punapa? Watekin sira sisaning sira wong pesan. Teduh! Mai rebut, mémé rebut ring arep ring ungkur muang ring kiwa tengen. Adiang punapa? Ida matanding yasa kalawaning sira persaka. Utus sira saking Turangkasa, luhurin sidi dana. Patutus sira saking catur loka para, apan mémé usang reketan saking kabeh. Watekin sira sisaning sira persaka. Aduh! Mai rebut, mémé rebut, ring arep ring ungkur muang ring kiwa tengen. Adiang punapa? Sisianing mémé senemi lendur ledi goyang rarung sisur sakodai. Matu! Apa mémé matanding yuda paling sira pertama? Apa mémé us polih panugrahan maring sira Hyang Brahma Wisnu Isra muang Hyang Maha. Rebut! Mai rebut, mémé rebut ring arep ring ungkur muang ring kiwa tengen. Adiang punapa? Apa ini petani yuda kelawan sira bersama? Watekin sira sisyaning sira wong bersama. Mai rebut, kéné rebut apa mémé wus nunggalan angkasa kawaning pertiwi sira kawaning mémé bersama. Pakulun mapan mémé wus perang maring rana. Halo. Apa mémé maring biu bakso wali maring Kaliangan Dalem. Oke. Matur suksma titiang Betara semeton sareng sami. Titiang puniki ané manis kodama langkung dikor ageng, kali kenceng. Wénten wénten iwang, penyapa, penyanggra, lan laksana, maledang semeton sareng sami ngampurayang. Inggih, selamat bong, puput rampung, dewi sami mangkin. Ucapan titiang antuk parama santi, Om Santi, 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 Om. Semua.